maaih duqv henh duqv nziaauc. Ih hnoi nor, mv gunv yiem haaix, haaix norm jiu-baang zuqc yietc daaih nziaauc. Ih hnoi se horpc zuqc baaux nzung ceng Ziouv, baaux deix Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei nzung. Suv jauv mbe nyei wuonh Ging-Sou waac oc, Tin-Hungh la'zunc mbuo maanc mienh beiv lorqc. Maanc mienh yaac tingx Tin-Hungh waac oc, yaac tingx Tin-Hungh zeiv maanc oc, nyanc lorqc. Yaac zeiv baamh mienh zoux hnangv Zangc oc, Ging-Sou zunc mbuo za'gengh zien nyinh lorqc. Haiz gorngv meih sien aac, gunv binc kaav oc, zaih nziouv maaih hnoi taux minc aac oc, zinh lorqc. Fai mbuo mbenc zangc cien nzoih zunv oc. Ai oc, dongh fiem laaix, dongh ai aac, sienx Tin-Hungh lorqc. Ziangh hoc caux maaih guaiv yienh ai lorqc, ziux ziux lorqc, yie lorqc, daux gaux doqc Ging-Sou lorqc. Dorh liuz mbaeqc Ging-Sou aac, yungz ziangh maengc oc, fai se lingh wuonh duqv njoux saeng lorqc. Maaih nyanc ziex dorh sienx liuz, Ziouv lorqc, bungx lorz Ging-Sou yaac mv doqc fiou lorqc. Yaac mv hiuv mbaeqc ziangh hoc haaix nyungc lorqc. Taux ziangh hoc taux daaih, guai yaac mv wuic lorqc. I mauv mbaeqc zinh nyaanh naaiv leiz gorx, ziouc i ting haaix nyungc huaang lunx fiem lorqc. Liemh dingc mbaeqc fiem jeiv buoz hiaauv, ziouc zorqv maengc jiu bun caux ziouc haengh lorqc. Naaiv norm baamh gen njuonx-youh gau, butv zoih gau, mingh lorz zinh nyaanh yaac hungh haic gau. Mv baac maaih deix lorz zinh nyaanh haih la'kuqv Ziouv nyei aqv. Maaih deix lorz zinh nyaanh se mv la'kuqv. Maaih deix yiem biauv zuqc yaac la'kuqv Ziouv Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo haiz baamh gen njuonx-youh hnoi-hnoi nyanc orv hopv diuv, mbiouh mbiouh heuc hungx jaa-haav nyei jatv, za'gengh buatc njuonx-youh nyei. Mv baac mv hiuv duqv mbuo nyei Ziouv hnoi-hnoi daaih zipv mbuo. Mbuo mv mbungh jienv, kungx ei ganh nyei hnyouv hatc zoux waaic sic, la'hopv nyei sic, siev mv duqv guangc. Ih dangh gong Yesu taux se guaiv nzanc aqv. Mingh yiemh gen se mingh aqv, mingh ndau waac deic nyuoqc se mingh aqv, mingh tin-dorngh nyei mienh se mingh, haaix dauh mbenc ziangx hnyouv, haaix dauh duqv corc Tin-Hungh mingh. Ih zanc mbuo haiz njuonx-youh mbuo gorngv mv maaih Tin-Hungh, gorngv Ziouv maaih lauh, mv zuqc guaiv hnyouv, zuqc taux Ziouv aav lamh daaih daaih guaiv hnyouv oc. Daaih mv daaih mbuo mv hiuv. Mbuo zoux hnyouv ngaengc nyei mienh, mbuo za'gengh mv haiz gamh nziex. Maaih norm hnoi gamh nziex daaih gorngv wuic mv nzanc. Baamh gen njuonx-youh i duqv hanc o, i zunv dingc fiem jeiv zipv njoux en lorqc. Naaiv norm meix baamh gen yaac mv nernh wuonv o, maaih nyei Tin-Hungh dingc zuiz aqv, njiec douh duangc lorqc. Maaih nyanc ziex dorh yaac mv sienx Ziouv, yaac mv hiuv Tin-Hungh nyei waac o, zien lorqc. Dorh liuz mbaeqc ging sou cingx duqv louh hiuv o, cingx hiuv Tin-Hungh nyei waac o, zien lorqc. Nyunc zei mbeix yaac mv hiuv haaix nyungc loh. Taux Loz-Ging-Sou, Matv^taai 24 zaang loh. 12 mbeix wuov yiem yaac binv mbuo oix hiuang orv faanv nyiemv. Meih nzaaux Ziouv Tin-Hungh loh. Haaix dauh sienx liuz Ziouv, aengx daaux nqaang guangc Ziouv, aengx guangc Ziouv mingh oix zuqc daaux nqaang daaih zoux horpc Ziouv. Mbuo sienx liuz Ziouv, mv jorm mv namx, yaac mingh buoqc zaangc nyei, mv baac mv longc hnyouv buoqc zaangc, yaac mingh zoux leiz-baaix buoqc zaangc nyei, yaac mv maaih hnyouv hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv. Dorngc hnangv mv gaengh daic mv baac hnangv daic mi'aqv nor. Mienh nyei sin ziangh jienv nyei mv baac lingh wuonh daic lauh aqv. Oix zuqc fingv jiez daaih. Oix zuqc tov Ziouv guangc liuz zuiz bun mbuo haih jorm hnyouv fingv jiez daaih, bun mbuo nyei lingh wuonh haih nangh. Bin mbuo mbeix jiu-baang nzoih fingv o fiem lorqc. I duqv mbeix youh fiem yaac mv gunv lorqc. Maengc o, guaix hnyouv nzuonx daaih lorz njoux en lorqc. Sien fim mbeix fai liuz njorngh nangh nzuonx o, haih gorx njormh mingh njorngh gaanv nyie lorqc. Maaih Ziouv mbeix Singx Lingh zoi sien zaangc o, i bun apv ei orv muangx muangx lorqc. Haih gorx mbeix meih gaengh duqv dingc ei o, ziuc ziuc daux gaux zuqc mbungv nzoih lorqc. Ging-Sou mbuo mengh ziangh hoc taux Yesu siemv zuiz zuangx nyienh maanc loh. Yaac mv zeiz mbeix baamh mienh zoux hmuangv zuangx o, Ging-Sou zunc mbuo zunc njaaux zeiz zien nyinh loh. Haaix nyienh mbeix zipv duqv sien fim wuonh o, yaac mv piaav njang-laangc win loh. Haaix dauh njormh mingh se mv zeiz zien gorngv njormh. Mbuo sienx liuz Ziouv aengx zoux dorngc bun Ziouv mun hnyouv se dorngx njormh mi'aqv. Maaih mienh camv nyei, yie ganh zungv yaac fih hnangv. Zoux dorngc Ziouv liuz oix zuqc goiv hnyouv nzuonx se benx nyie nyei mienh. Maaih deix zoux dorngc liuz mv goiv hnyouv nzuonx, aengx jaa zoux jienv mingh se dorngx daic aqv, ziangh jienv mv baac dorngx daic aqv. Taux Ziouv Yesu daaih se mv haih duqv caux Ziouv yiem. Ziouv nyei hnoi-nyieqc taux fatv fai mv taux yaac mv hiuv. Ging-Sou gorngv, hnoi-nyieqc taux fatv mienh maanh hnyouv ngaengc, ih zanc za'gengh zien mienh maanh hnyouv ngaengc. Hnoi-hnoi maaih muonz maaih njien-youh maaih baengh orn, la'kuqv Ziouv Tin-Hungh. Hnoi-hnoi yaac orv hopv diuv, yaac mv jangx taux Tin-Hungh aqv, la'kuqv Ziouv Tin-Hungh aqv. Haaix dauh zipv duqv sienx fim wuonv, ei Ging-Sou zoux, Yesu daaih duqv caux Ziouv Yesu mingh yiem tin-dorngh, mv piatv tin-dorngh. Haaix dauh sienx liuz zanc-zanc duqv eix baamz zuiz, baamz jienv zuiz mingh, mv haih goiv hnyouv nzuonx nyei mienh, taux Ziouv Yesu daaih dingc zuiz nyei hnoi, zuiz mingh deic nyuoqc. Ih zanc maaih baengh orn maaih njien-youh, ziex dorh mienh zoux jienv zuiz mingh, mv haih goiv hnyouv nzuonx. Haaix dauh zoux jienv zuiz mingh, tov mbuo daux gaux tov Ziouv tengx guangc nqoi mbuo nyei zuiz, haih goiv hnyouv nzuonx. Mv gunv haaix nyungc nzung yaac Tin-Hungh nyei nzung. Naaiv se Ging-Sou, ninh mbuo fiev daaih, zorqv Ging-Sou faan fiev daaih, se mv zeiz gorngv haeqv mienh, se zien-zien Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou se mv zeiz jaav, se mv zeiz baamh mienh ganh la'guaih zoux. Se Tin-Hungh hnamv mbuo zuiz-mienh, cingx bun Ging-Sou daaih njaaux mbuo. Mv baac ziex dorh mienh sienx liuz Ziouv dorngc daic mi'aqv, dorngc njormh mi'aqv.